Kalau kita sudah mampu membuktikan sendiri, maka pernyataan yang ada di dalam kitab suci itu kita sebut kebenaran. Para spiritualis adalah orang-orang yang sudah bisa membuktikan kebenaran yang ada di dalam kitab suci itu lewat mengalami kenyataannya. Sedangkan orang-orang agama baru mendengar pernyataannya. Orang-orang beragama itu baru membaca pernyataan-pernyataan yang ada di dalam kitab suci. Itu baru pernyataan-pernyataan. Dan pernyataan itu belum dianggap benar kalau belum dialami sendiri ya. Iya, kalau yang misalnya mengatakan api itu panas, itu kan pernyataan. Ya. Kalau orang itu belum pernah melihat api atau belum pernah menyentuh panasnya api, ya jelas gak tahu di mana letak kebenarannya pernyataan dia. Kalau orang itu sudah menyentuh panasnya api, baru dia akan mengatakan pernyataan dia tentang api itu benar. Iya, ya. Ini kebanyakan orang nggak tahu yang dimaksud kebenaran. Seolah-olah kitab suci itu sudah kebenaran. Belum. Tilkau te mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat. Iku ayatul Qur'an, iku pira-pira ayat Qur'an. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Qur'an. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak to hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawa wa kitabin atfun dadi ataf bizia dadi sifatin lan nambahi sifat. Maksudnya mubin wa kitabin niku maktuf terus mubinin sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan iku dadi petunjuk hadan tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyrolan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ilmu sotiinat kese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Jika ibu bunga bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rubana wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salat ing salat ya tuna tegese nekani sapa akeh biya kelan salat. Oleh nekani ala wajia ing atase carane salat, ala wajia sesuai kaifiyahe salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakat ing zakat wa hum halate wong akeh bil akhirati lan akhirat hum ya ulaika yuqinuna yakin kabeh ya alamuna ha tegese ngerti sapa ngakeh ha ing akhirat istidkali kelawan njupuk dalil wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa bena antaran mubtada wa hum wa bainal khabari lan antarane khabar pane yuqinun. Innal ladzina satamna wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina bil akhirati lan akhirat. Iku zayyanna iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh kopi kata sing amal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelawan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mengkote wong akeh ya amaguna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane miter-miter sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mungge kita Allah. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulahum tetep kete ulai kalahum suul azab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke adab fi dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan dentawan. Wa hum halite wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika wa akhsaruna ku sing gedon kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al mu'abbadati kang den langgengno alihim ngatasé kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa inna kalan saat temen sira Muhammad khitabun te dawuh inna ka dadi khitab den Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Manane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Qur'an alika ing atase sira bisyiddatin lan repot kelawan berat.
Quran itu diturunno kowe Muhammad itu berat banget miladun hakimin saking sisi Allah kang bijak min inti hakimin tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Uskur isqala Musa li ahlihi inni anastu nar. Uskur inga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Ing damasirihi nalikane lumakune Nabi Musa, ing damasirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, min Madyana saking daerah Madyan. Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastunaro. Ini satemene ingsun. Iku anastu, iku ningali ingsun. Naron ing nar. Absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking adoh ingsun ningali naron ing nar. Ing cahaya, ing ya cahaya saatikum. Bakal nekano ingsun kum sira kabeh minha saking nar bi khobarin kelan berita ing halitoriki saking keadaane dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa qadallah teman-teman kesasar sapa Musa ing torik. Au atikum to ningali nekano ingsun ing sira kabeh bisihabin kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara Jawa maknane wawa kobasin kang murup bil idhofati klan idhofah bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan berarti sebagian kira au atikum bisihabi kobasin wa tarkihalan tinggal idhofah kados kira iki to au atikum bisihabim kobasin esalati naren tegese sak bumuane geni firok sifati laten ing dalem dhuwure sumbu ngopo cara mriki sing pol dhuwur jenenge gitu sumbu ge pokoke sing kena geni lho jenenge napa sumbu ge awudin utawa pas dhuwure kayu nisbate naga napa dilah teplok ge napa kayu alakum nono sira kabeh utas saluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingin pas niku wa ta'u teta ubadalun dadi genti minta iftial sanging tak wazan iftial min soliya binar bikasril lam wa fathiha sola binar manane tastadfiuna tegese amrih napa manane nggih gawe anget-anget sira kabeh maksudnya nek ana geni paling gak misale rantuk berita ndadekno anget minal bardi atau minal bardi sanging rasa dingin. Falam maja'aha nudiya amburi kaman finnari wa man kholaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kalau terangno guys, kalau sekali-kali nerangno masalah awa itu suar. Awa itu suar itu sing masyhur itu alif lam mim ya awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra. Terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Insot, terus Nun, Qaf, ya sekitar nih. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu alamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Pun suwe Mbah Allah langkung pirsa. Perkara angger urus di Allah alamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serasa jenengan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya duanya nopo Jalalain. Soalnya regane jutaan ya Jalalain ora paham mau menemukan nopo Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir atau bari begini komentar beliau. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafaz atau kalimah itu enggak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham
Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah, di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Dia dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu gua cocok. Gini mau niat ngaji Quran ya, jenengan kudu siap mikir serius. Jaman Arab janji swarga, ancaman apa neraka. Contohnya ngeten ya. Kalau contohnya sing real tentang hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besar Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besar sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah. Bapaknya Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abdul Hakam bin sinten? Bin Hisham. Yang mbake Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, ma huwa bikalamil bashar. Tidak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzul innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar no? Summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir, enake ngomentari Quran niku apa ya? Summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran? Nazar maknane mikir. Summa nazar. Bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa merengkuk serai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad repot. Darane omongane menungso aku luwih pinter iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai ordernya summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae sebenarnya dekne terus tawalla niku mengo wastakbaru sombong. Akhirnya dekne komentari in hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul basar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra. Nasar. Disewa larang-larang jenenge Musailimah. Untuk semacam Musailamah dan macam apa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat iku mau iso sajae bener. Tapi tanpa kualitas makna, sajae bener tapi tanpa kualitas nopo makna. Nah dengan Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati wa wikra fal jariyati isra fal muqassimati wa amra misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna nopo wadzariyati dzarwa fal hamilati satu. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah. Wal khobizati khobza bariku terus gawe roti. Wes bareng ordere nyaingi alam nasrah laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma atuka wadifta. Wah bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Dene nggih karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Jadi kue roh penggandung wedok, itu tukang nutu gandum. Bariku terus gawe nopo roti. Kue roh kodok itu apa? Pokoknya butuh itu akhirnya itu adifta udah matifta. Makanya ini alam nasroh laka satu. Suwe-suwe wali itu mendingan Abu Jahal barang. Kue luwes stres di Bang Muhammad. Mau
Muhammad stres iku Qur'ane iku jek apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak nopo gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi nopo muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim min misli. Nah sak surat ra iso ya 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftariyatin. Nah dhewean ra iso ora apa-apa wa tu manis tatatum min dunillah. Nah ra iso dhewean yo ngajak boleh. Mane kiai kudu kuat kan. Kiai peti santet kok wedi, adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya rumpati napa? Kiai. Pomene cek ndonga wedi ning ora pati kiai. Wis biasa mawon nek santet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasno kok utang nek bar. Oh repot. Kalau riyen nyaran nyai sering dilengno kiai Gus biasane nyai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ono bedane aku gawa Quran be ora dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai lah apa mata ini aku. Nah sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita. Kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E, dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang, kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abacasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab, apa? Babi hubab baban sesuai yang ngono-ngono kuwi. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, 1-2 huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad. Artinya tidak ada makna murad terus tosin itu itu piye, sin piye terus dadi dukun hekal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu so dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abatasa saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi, bubab, ati, tutat, dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi yang gambaran bagi kita. Lah kalau sama tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani. Diparani pas sampai Khobab bin Arad beberapa sahabat maca Quran gitu. Toha ma anzalna alaikal Qur'ana ditasbih. Kon baleni Pak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, mah huwa bi kalamil basar ini pasti ndak kalamil basar ini ndak. Iman deh. Karena paham ma anzalna padahal dia masih masih kafir. Nah, termasuk keburukan yang terselubung adalah kita punya pikiran yang menurut kita ini hebat. Tapi bagi orang lain mungkin bahaya. Misalnya kita punya pikiran ingin jadi orang kaya raya yang dermawan. Itu artinya kan pikiran baik karena ingin jadi dermawan. Tapi artinya bayangkan orang lain itu miskin semua butuh derma kamu. Mana mau orang lain kamu bayangkan miskin butuh derma kamu. Orang lain juga bayangkan dirinya kaya gak butuh derma kamu. Itu namanya kebaikan yang subjektif. Kamu ingin jadi kiai yang ngajarin orang banyak. Oke, itu baik. Tapi kan berarti kamu bayangkan orang lain gak bisa ngaji, terus kamu saja yang bisa ngaji, sehingga kamu yang ngajarin. Ya sudahlah, kebaikan itu udah usah muluk-muluk seperti itu. Jadi ini penting dimaklumatkan ke semua kita,
bahwa saat kita tidak bisa berbuat baik aktif, misalnya nggak bisa sedekah, nggak bisa menolong orang, setidaknya keburukan kita tidak menimpa orang lain.